Celi Valentina nu'udar crosser feminina ida ne'ebé famozu tebes iha Timor-Leste, iha ne'ebé sempre hola parte iha eventu motocross ne'ebé kada tinan Federasaun Motosiklismu realiza hodi fó oportunidade ba juventude feto no mane atu hatudu sira-nia talentu, maibé iha tinan ne'e Celi Valentina ho espíritu vontade konsege hatudu nia talenta kompete ho nia kolega crosser mane sira ne'ebé mai husi tim crosser oioin durante loron rua iha Arena Dolok Oan Cristo Rei. Nune'e ho rezultadu ne'ebé mak crosser Celi Valentina hatudu konsege okupa iha kintu lugár, hafoin kompete ho nia kolega crosser mane sira durante loron rua, komesa husi sábadu to'o domingu. Iha ne'ebé crosser Celi Valentina konsege partisipa iha klase rua, maka hanesan klase espesiál NZ 85 cc, no inklui mós iha klase SC 85 cc Super. Ho prestasaun ne'ebé mak Celi Valentina hatudu okupa iha kintu lugár ba iha eventu motocross tinan ne'e. Di'ak, antes ha'u atu partisipa ne'e, ha'u treinu semana rua, no iha semana kotuk ne'e ha'u konsege monu no kapás to'o hartia be tuir eventu ne'e ha'u araska uitoan. Ne'ebé ha'u sei koko hadi'a hodi bele hetan. La hetan juara maibé ha'u sei esforsu. Ha'u-nia hanoin iha futuru ne'e ha'u hakarak eventu motocross ne'e atu kontinua nafatin, hodi bele lori Timor ba mundu. Ha'u-nia mensajen ba imi, imi keta ta'uk atu hatudu imi-nia talentu, no hatudu imi-nia hobi. Imi esforsu imi-nia an atu bele realiza buat sira-ne'e hotu. Celi Valentina ne'ebé mak kompete iha númeru start 22 husi crosser Cel Monteiro Brother Motor, ho nia totál valór 34. David Gonçalves, GMN.